ХӀунда лаьа хьуна хьаж дан? Хьенех хьаж бохуш хьайх и цӀе яккхийтар хьаммий? Харц нийят ду и, нисде и, гечдар деха хьайн Деле. Хьаж до ас Дала суна тӀедиллина долу фарз кхочушдан, и нийса ду. ТӀаккха кхин? Хьаж до ас сайн къиношна гечдайтархьама. Шегара вон къамел Ӏесалла а ца йолийча хьаж динарг нанас ша винчу дийнахь санна къинойх цӀанвелла юхаверзар ву боху хьадисехь. Хьаж до ас АллахӀан герга кхачархьама, иза а нийса ду. Хьаж до ас Ӏарафате вахана. ХӀара са шен кхоллархочуьнца цхьаьнакхетийтархьама сийлахь веза ву и. Хьаж до ас КаӀбатан тӀе а вахана. ХӀокху латта букъа тӀехь таваф дархьама, маликаш стигалахь и таваф деш хенна. Хьаж до ахь хьан деган АллахӀ дукха везан дела. Хьаж до ахь хьайн баккъалла а бакъдолуш АллахӀан тӀекхача луан дела.